Jörðin er miðja alheimsins og þar lifa ýmsar ótrúlega skepnur eins og dumbin sem landfiskur. Dumbin hrygnir í holur, fæli síðan óvinni frá með ótrúlegri andfýlu. Á jörðinni lifa einnig mannhestar með ótrúlega þægilega skinn bakpoka sem þeir nota til að geyma lurka, bækur og annað gagnlegt. Komdu í Eymundsson og fáðu bakpoka og töskur sem eru svo vandaðar að þér mun líða eins og það séu hluti af líkama þínum. Ótrúlegt!